Three. Push! First Pankaj. Fill up. Right jump. Step change. Front and back. Side. Two legs front and back. Side. Same soft. Head and guide. Turn it tight. Cut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same leg spread fast. Leg spread. Side and neck. Cut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same stop. Ending at tiny touch. First 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then full straight. Don't need it. But 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same left side straight. Same push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same change. First 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same continue side of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then full speed. 4 point is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same stop. Action on. Fast action on. Phase 1. Get shot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop point. 1, 2, 3. Stop point. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then one back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Same fast. Left leg back. Left leg back. Same straight like me. Breathe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same leg change fast. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same leg change fast. Same cross leg change. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same leg change fast. Same cross leg change. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same stop. Same back down fast. Back down. Sit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಬಂದ್ಕೊ ಬಸಪಟ್ ನೀವು ಬಂದ್ಕೊಳ್ಳಿ ಎರಡು ಎಲ್ಲರೂ ಬಸಪನ ಅವನು 8, 9, 10. Same. Neck fold. Side and neck. That's 1,
4, ಸರ್ 5, 6, 7, 8, 9, 10. ಬರೋ ಸರ್ Leg up. ಏನು Leg up. ಇವನೊಬ್ಬನ Leg on. 16 leg up. Cut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slow down. First, again up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slow down. Again up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slow down. Again up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slow down. Again up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slow down. Here. Same movement. First 1, rotate. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 legs rotate. 2 legs. First 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Up. ಏ ಸಾಂಗ್ ಪ್ಲೇ ಟೈಗರ್ ಕಿಂಗ್ ಬ್ಲಾಕ್ ಅಂಚಿನಂತೆ ಅಂಚಿನಂತೆ ಕಡೆಯಲು ಪಾದ ಹೆಂಚಿನಂತೆ ಎಡಬಲ ಭಗದಾನು ಆಟದಲ್ಲಿ ಮುರಿಯುವ ಏನಿಂದಲ್ಲ ಹುಡುಗಿರು ಹುಡುಗಿರು ಆಡಬೇಕು
ಮಗಲಾಕಿ ಮಗಲ ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಬಿಡ್ದ ಪಟ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಅಭಯ ಹಸ್ತವಾಗಿ ಬೈರಿಗೆ ಸಿಂಹ ಸ್ವಪ್ನವಾಗಿ ಬಾಳಿಗೆ ಅಭಯ ಹಸ್ತವಾಗಿ ಹಿಡಿದರೆ ಸುಲಭ ತಂತ್ರವಾಗಿ ಕಲಿತರೆ ಕಲೆಯ ಮಂತ್ರವಾಗಿ ಹುಡುಗನು ತರುವ ಹಂಸವ ಕೊಡುವ ಗೆಲುವನ್ನು ಕಲಿಸುವ ಪಾಠವ ಅನಾದಿ ಕಾಲದ ಆಟವ